Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Kole ke u tapu atu ki he Hau ʻo Tonga. Tapu ki he fale ʻa houʻeiki, kau tauhi fonua. Kole ke u fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻa e TPUM, Faifekau Maveni Kaufononga pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea u ngāue atu ki muʻa e tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e tuʻunga tamaioʻeiki ko e kau sevāniti. Hono fakaaʻu atu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku kei tuku homou ngaahi femoʻuekina, ka mou muimui mai he polokalama ako folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAnga Ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mau lau ko e ʻū tāpuaki moʻoni ʻa e taimi ʻoku tukuange ke feilaulauʻi hono fanongoa talu mei he uike ʻuluaki, ko e kakato eni e uike 13 ʻa hono akoʻi e folofola pea mo e lēsoni faka-Sāpate. Pea ʻoku mau lotu pē ke hoko ia ko e tāpuaki, ʻo hangē ko ia ʻoku mau tofanga ai. Talitali lelei foki he houa ko eni ʻa e tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Maveni Kaufononga, kaeʻumaʻā e Palōfesa Toketā Sunia Fukofuka, ʻi he fakafaingamālieʻi homo taimi, kae kau fakataha ke tau vahevahe ʻa e lēsoni mei he tohi ʻa Hepelū, ka ko e fakaʻosinga ʻo e kuata ko eni. Fakamolemole kimuʻa ke tau kamata, tangataʻeiki palesiteni, taki muʻa muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi. Ko e ʻOtua koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko e ʻOtua pē koe ʻoku taha ʻi he ʻunivēsi ko eni. Fiefia maʻu pē Tamai homau loto e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau ako ai hoʻo folofola. Ke mau ʻilo ai ʻa e ngaahi fatongia ʻoku ke hanga hilifaki kimautolu ke mau fua ʻi he māmani ko eni. ʻIkai ke ngata ai Tamai, ka ke mau ako ai pē Tamai ki hoʻo ʻaloʻofa, pea mo hoʻo ngaahi fokotuʻutuʻu ki heʻemau moʻui. Mau laveʻi pē Tamai ʻa hoʻo folofola, ko e folofola māʻoniʻoni. Pea ko ia ai Tamai, mau kole pē Tamai, ho Laumālie ke ne hanga ʻo fakamaʻa kimautolu mei he ngaahi angahala kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Ke fakangofua kimautolu ke mau talanoaʻi ʻa hoʻo folofola ʻi he houa ko eni. Mau kole Tamai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga fakaleaʻi kimautolu, pea ke fakamaama ange Tamai ʻa e siʻi kau fanongo, nau fanongoa mai ʻa e polokalama ni. Ke hoko ʻa e ako folofola ʻo e ʻaho ni Tamai ko ha meʻa ke ne hanga ʻo ʻunuʻunaki mai kimautolu ke mau toe vāofi ange pea mo e ʻAfiona. Pea ke mau mateuteu ai pē Tamai ki he ʻaho te ke toe foki mai ai ki he māmani ko eni. Tali ange Tamai ʻemau lotu, ʻaki e huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Naʻa ku lave ʻi he uike kuo ʻosi ʻo fekauʻaki pea mo e lēsoni faka-Sāpate. Mo e anga pē eni ʻeku faingataʻa tui fakafoʻituitui pea ʻaku. Koeʻuhi ko e fakaloloto ʻo e ako ʻoku hiki mei he uike ki he uike. Pea ko e kiʻi sitepu ia ʻe 13 ʻoku fai hono talanoaʻi ʻi he fononga tatau ʻo e lēsoni faka-Sāpate, pe ko e folofola ʻoku fai hono akoʻi. Ko e kakato eni e 12, ko e tau aʻu mai eni ki he 13, pea ko e fakaʻosi eni e kuata. ʻIkai ke u laveʻi kia kimoua, Palesiteni kaeʻumaʻā Toketā, ka ʻoku ou tui pē ʻoku tau tatau ʻa e tofanga ʻetau moʻui ʻi he ʻū lelei ka ko e fakakoloa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku aʻu atu kia kinautolu ʻoku fanongo mai ʻi he ope ki he tākiekina ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, tautefito ki he fuʻu taimi fakafaingataʻa ko eni ʻoku tau tofanga ai. Ko e uike ni ʻoku tau talanoa ai he tohi ʻa Hepelū vahe 13, pe ko e fakaʻosi ia ʻo e lēsoni ʻo e kuata ko eni. Ka ʻoku ou tui fakapapau taʻe toe veiveiua, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa mei he ngaahi lēsoni kuo ʻosi ʻoku mahuʻinga ke fakamanatua. Ko ia ai kimuʻa ke tau aʻu ki he lēsoni ko ē, ko hono fakamāʻopoʻopo e lēsoni ʻo e kuata ko eni, te u ʻoatu pē faingamālie, fai pē ha kiʻi vahevahe nounou fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga nai ke fakamanatua mei he meʻa kuo tau situʻa mei ai. Mālō tangataʻeiki palesiteni, pea toki hoko atu Sunia. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kau atu ʻi hono talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e hangē ko e meʻa ne meʻa ki ai e tangataʻeiki faifekau, ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi lēsoni ko ē naʻa tau ako mei ai. Uike kuo ʻosi e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē foʻi fakakaukau e anga e hanga toʻo mai he he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻa e taimi naʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻOtua ke ne folofola ki he fānau ʻa ʻIsileli he moʻunga Sainai. Pea hangē pē ko ia ne tau ako ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e ngalulu e moʻunga. Pea naʻe manavahē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea nau kole kia Mōsese, ke ʻoua toe hāʻele hifo e ʻOtua ia, kae folofola pē ʻOtua kia Mōsese, pea toki tala mai ʻe Mōsese e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Fakamatala e lēsoni uike kuo ʻosi ko e taimi ko ē hāʻele hifo ai ʻa Sīsū Kalaisi ki moʻunga Saione ko ē te tau fetaulaki mo ia ki ai. He ʻikai ke ngata pē ʻa e ngalulu ia ko eni he maama ko eni, kae aʻu e ngalulu ia ki he langi. ʻA ia ʻoku toe fakalilifu ange ʻa e ngalulu ia ko eni. Ka ko e ʻomai he lēsoni kitautolu he uike kuo ʻosi, ko kinautolu ko ē ʻoku nofo mo Kalaisi. Ko kinautolu ko ē ʻoku manavahē ki he ʻOtua pea muimui ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, he ʻikai ke ngaue ʻenau moʻui kinautolu ia. Ko e taha ia e kiʻi manatu melie mei he lēsoni uike kuo ʻosi, ʻoku ne ʻomai e ʻamanaki lelei kiate au. Lolotonga e ngaahi ʻū faingataʻa, pea mo e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko he maama ko eni, ko e langa ʻeta moʻui ʻia Kalaisi, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo ʻomai e manavahē kiate kitaua ʻi he maama ko eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō e faifekau, ʻa e fehuʻi ʻo e houa ko eni ke fakamanatu e lēsoni. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻaki e polokalama ko eni, kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fai ha tokoni ʻi he lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻOku ou ongoongoʻi pē e tānaki ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻi he fai fakakaukau ko ē naʻe fakamanatu ai. ʻOku toʻo mai foʻi fakakaukau ʻe ua. Ko ʻeku māfana ʻi he lēsoni he kuata ko eni, ko ʻeku māfana ʻi he ngāueʻaki ʻe Paula ʻa e fuakava motuʻa ʻi heʻene fakamatala ʻi he tohi ʻa Hepelū. Ko e meʻa ʻoku ou māfana lahi taha ai. Pea ʻoku ou mālieʻia maʻu pē he ngaahi fokotuʻu fakakaukau ʻa Paula, he ko e mahino ange ko e tohi ko ē ʻa Hepelū, ko e toe mahino ange ia kiate au ʻa e mahuʻinga fau ke te ʻilo ʻa ʻete folofola. Tatau pē he fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. Te u ngāueʻaki pē fakatātā ʻe taha. Ko e taimi ʻoku ke lau e tohi ko Hepelū vahe 6 veesi 19 pea mo e 20 pea hono lau. ʻA ia kuo hū, kuo tau maʻu ʻo hangē ko e taula ʻo e laumālie, pea ʻoku maʻu mo e taʻengāue, pea ʻoku tau ia ʻi he potu ʻi loto puipui. ʻA ia ko e ʻuhinga eni kia Kalaisi ʻene aʻu ki loto, ʻi loto ʻi he puipui. Pe ko e veili. Ko e lēsoni eni hono 11, ʻoku ou tui maʻu pē ko e lēsoni 11 ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni. ʻOku ou mālieʻia he fakakaukau, ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ai koe ki he fale fehikitaki he kuonga ko ē. Naʻe ʻikai ke aʻu e tangata faiangahala ia ki loto, ki he potu toputapu. Naʻe ngata pē tangata faiangahala ia ʻi tuʻa. Pea ko ʻene ngata ko ē ʻi tuʻa, ʻi he tuʻa, ʻi he fale fehikitaki. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko hono nima ʻoku ʻalu ki he ʻulu ʻo e monumanu ʻamanaki ke tāmateʻi. Pea ko e toto ia e monumanu ʻoku ʻalu pea mo e taulaʻeiki ʻo hū mo ia ki loto. ʻOku ngata pē tangata faiangahala ia ʻi tuʻa. ʻAlu e toto ko ia ʻo aʻu ki he ʻesi feilaulau, toe ʻalu pē toto ko ia ʻo aʻu ki he puipui. Pehē mai leva ʻe Paula, tau fakafetaʻi ʻoku ʻi ai hotau taulaʻeiki lahi. ʻOku ʻalu pē ʻene toto, fakalaka ʻi he puipui, ʻo aʻu fakataha pē taulaʻeiki pea mo ʻene toto ki he potu toto. ʻA ia ʻoku aʻu ki he nofoʻa ʻo e meesi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ngaahi fakakaukau pehē ʻoku ou māfana ai ʻi he ngaahi lēsoni ʻo e kuata ko eni. ʻA e hanga he tangata ʻaposetolo ʻo ʻomai ʻa e ngaahi palāleli mei he fuakava motuʻa ke ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngāue kuo fai ʻe Kalaisi maʻau pea mo au ʻi he kolosi, mo e ngāue ʻoku ne fai maʻau pea mo au ʻi he fale fehikitaki ʻi langi. Toe mahino ange, toe loloto ange, pea ʻoku ou fiefia ai, ko e ʻosi ʻa e tohi ko ena Hepelū, toe lahi ange ai ʻa e maheni pea mo e folofola, tatau pē fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. Mālō lahi, faifekau. ʻĒmeni. Fakafetaʻi he ʻEiki. Fakamanatu mahuʻinga ke langa ai e ʻa e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e kaveinga foki e lēsoni 13 ʻoku pehē, Let brotherly love continue. Saiʻia au hono liliu fakatonga ko ē ʻo pehē, ke hoko atu ʻa e feʻofaʻaki fakatokoua. ʻOku ʻi ai e liliu ʻe taha ke hoko atu ʻa e feʻofaʻaki fakakāinga. ʻOku ou vāofiʻia ange he fakatokoua. He ko e tamai, faʻē, fānau. Ko e kāinga ia ʻoku toe taha atu e society. Pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau ko eni, ke hoko atu ʻa e feʻofaʻaki fakatokoua. ʻOku veesi tefito e fakakaukau he tohi ʻa Hepelū 13 mo e veesi ʻuluaki pē. Hangē pē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻi he kaveinga ko ē lēsoni. Ka ʻoku ou loto ke u talateu ʻaki e lēsoni e kuata ko eni, ʻa e veesi lauloto ko ē e kuata kuo ʻosi, pea mo e veesi 29. ʻOku ʻuhinga ʻeku loto ki ai he ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau. He ko e fakamāʻopoʻopo ʻene tohi ʻa Hepelū, ko hono fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi mo e puleʻanga heʻikai pē toe luluʻi. Ka ko ha meʻafoaki pe ko e meʻaʻofa kiate kinautolu kuo vali taʻataʻa ʻa ʻenau moʻui ki he haohaoa ʻo e moʻui ko ia. Fanongo pē kau kiʻi lau vave pē fakakaukau ko ē pea toki hoko atu leva ʻetau vahevahe lēsoni he veesi 28 mo e 29. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e puleʻanga ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau kuku maʻu ʻa e ʻofa, ʻa ia ke tau tauhi ʻaki ʻa e ʻOtua ke ʻaonga ʻi he fakaʻapaʻapa mo e manavahē. Sio pea toki hanga leva ʻo haʻi atu e veesi 29 ki ai ʻo pehē ni leva ia. He ko e afi fakaʻauha ʻa hotau ʻOtua. I love the fact ʻoku associate ʻa e puleʻanga mo e kuku maʻu ʻo e ʻofa. Mou sio ki he mālohi ko ē ʻo e meʻa ʻoku ne haʻi e tangata he fononga ki he moʻui taʻengata, ki he puleʻanga taʻeluluʻi, ko e ʻofa. Pea ko e ʻofa ʻoku ou fakakolekole ki ai e lēsoni e uike ni, ko e ʻofa fakatokoua. ʻAi, Palesiteni. Talanoa mai ange ki he founga ʻa e tauhi vā ʻa e kāingalotu he fuofua kamata e siasi fakakalisitiane ʻo e ʻaho ʻo Paula. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e talateu mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA e hono tataki mo kitautolu ki he ʻofa fakatokoua. ʻA eni ʻoku fakakaveinga ki heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻA e ngaahi fakaʻamu fakaʻosi, vahe fakaʻosi ko eni e tohi ko ē ʻa Hepelū. Ko e fakamāʻopoʻopo eni ko ē ʻe Paula, ʻa ʻene tohi ko ē ki he kakai Hepelū, pea ko e kamataʻaki eni, ke hokohoko atu ʻa e ʻofa fakatokoua. Tuku mai pē muʻa ke u hanga ʻo lau atu pea mo e veesi hono ua he felāveʻi, pea mo e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai kiate au. Ke tuʻu maʻu pē ʻa e feʻofoʻofani fakakāinga, e liliu ʻe taha ʻoku ne lau ki ai Faifekau, ʻa e feʻofaʻaki fakatokoua. Veesi hono ua, ʻoua naʻa ngalo ke fakaafe ʻa e kakai muli, he kuo fakaafe ai ʻe he niʻihi ʻa e kau ʻāngelo ʻi he taʻeʻilo. Meʻa ne lave mei ai Toketā ʻanenai ʻa e lave maʻu pē ʻa Paula ki he fuakava motuʻa ʻi he taimi ne fiemaʻu ke ne hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa ʻene ngaahi moʻoni ko ē ʻi he tohi ko ena Hepelū. ʻA ʻene fakamamafaʻi ko ē naʻe fiemaʻu ke tau ʻofa, ʻikai ke ngata pē ʻetau ʻofa ʻi loto fakatokoua, fakakāinga ko ē ʻi loto ʻi hotau fāmili, pe ʻi loto ʻi he siasi. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻe kitautolu ke tau ʻofa ki he kau muli, ʻi he liliu ʻe taha ki he sola ʻoku haʻu kiate kitautolu. Pea toʻo mai leva ʻe Paula ʻa e talanoa ʻi he fuakava motuʻa ʻo ʻEpalahame, ko Lote, naʻa nau ʻofa ki he sola, ʻofa ki he kau muli, ʻo ʻikai ke na hanga ʻo ʻiloʻi ai ko ʻenau ʻofa kinautolu ia ko eni ki he kau ʻāngelo. Naʻa nau hanga ʻo fai. Meʻa taha ko e lahi ngaahi ʻū meʻa ke tau hanga ʻo fakamamafaʻi he fakaʻilonga heni. ʻUluaki e meʻa ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai mei heni, ko e feʻofaʻaki ko eni ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe Paula ke tau maʻu fakakāinga. ʻOku ʻikai ko e feʻofaʻaki ko eni ko e koloa pē ke tau say hello kia nautolu. Angalelei, ʻulungaanga, ʻio, fakakaumeʻa kinautolu pē, pea ʻosi pē ko ia pea nau ʻalu. Ko e ʻuhinga ʻa hono toʻo mai ʻe Paula ia ko eni fakatātā ko ē mei he Fuakava Motuʻa. Ko e angaʻofa ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e faʻahinga ʻofa ʻoku te foaki. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ko ē, ʻo ne talamai ko ē he talanoa ko ē Fuakava Motuʻa. Ko e ʻofa ko eni ki he sola, ko e te fakaafe kinautolu ki hotau ʻapi, ʻo ʻoange hanau meʻatokoni ke tau hanga ke nau maʻu ai. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku te loto ke te foaki. Ē? Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku ʻikai ke fakangata pē ʻi heʻete fakalea mo te fakakaumeʻa kinautolu, ka ko e ʻofa ʻoku te loto ke te foaki. Pea ʻoku pehē leva ʻe Paula ia, ʻi ai e faʻahinga te nau fai faʻahinga ʻofa ko eni ki he sola pe ko e muli, ʻoku nau fai ai ki he kau ʻāngelo ko ē ʻi hangē ko e ʻilo. Kapau te ke ʻalu leva ki he tala fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 25. Manatuʻi e tala fakatātā ʻa Sīsū he ʻaho fakaʻosi, te u hanga ʻo mavaeua ai e fanga kosi mei he fanga lami. Fakanounou pē, ko e kakai ko ē fanga sipi kātahi. Kakai ko ē ko e fanga sipi te u talaange kinautolu mou ō mai he naʻa ku fiekaia, pea mou ō mai kiate au meʻakai ke mou kai, ē? Naʻa ku hoko ko e sola ki homou fonua, pea naʻa ke hanga ʻo fakaafeʻi kinautolu. Pea fakafehuʻi foki e kakai ko ia, ko fē taimi ko ē naʻa mau sio ai kia koe ʻoku ke faingataʻaʻia? Pea pehē folofola ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ko hoʻomou fai e ngaahi ʻū meʻa ko eni ki he kiʻi siʻi ʻi he community, ko hoʻo fai ia kiate au. Fakamatala ʻa Paula ia ke tau fai lelei, he te tau fai lelei ai ki he kau ʻāngelo. Fakamatala ko ē ʻa Sīsū, ko hoʻomou fai lelei ʻamoutolu ki he sola, ko hoʻomou fai lelei ia ʻamoutolu ia kiate au. ʻA ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻofa fakatokoua ko eni naʻe lau ki ai ʻa e faifekau. ʻI ai foki e faʻahinga fakaakonaki ʻoku tau fai ki he fānau he taimi ni. ʻI he tupulaki ko eni ʻa e kovi ʻi he māmani ko eni pea ʻoku tau pehē ki he fānau, do not talk to any strangers. ʻOua naʻa ke fakakaumeʻa ki ha tokotaha ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻilo. Ko kimautolu foki eni nofo ko ē motu ni, fuʻu tokosiʻi ʻaupito homau kakai, mautolu te ʻilo pē ʻe kita e kakai ia mei he kolo ko ē, he kolo ko ē, tātaitaha taha ia ko ha muli pe ko ha sola ʻe fou mai. Ko kimoua pē ia mahalo mou hanga ʻo experience e ngaahi ʻū meʻa ko eni pea fai e ngaahi akonaki. ʻOku ou tui pē Toketā te ke kiʻi tānaki mai ki he ngaahi fakakaukau ko eni kuo ʻomai ko ē ʻe Paula ki heni ke tau ʻofa ki he sola. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku tau akonaki ʻetau fānau, do not talk to strangers. Ke ke kiʻi kamataʻi mai pē ai, pea ke hoko atu ai pē ki hoʻo fakamatala mai he konga ʻe taha lēsoni, ʻa e anga ko ē ʻetau tauhi vā ki he kau pōpula. Mālō ʻaupito, Toketā. Fakamālō lahi atu, Faifekau. Te u tukuange hoʻo fehuʻi ke, ʻe Palesiteni, te u tukuange hoʻo fehuʻi ke tali ʻe Faifekau Pelikani. ʻUhinga ko e kau sola ʻi Nuʻusila, ko ʻAmelika ni ʻoku hala ha sola, mau maheni pē mautolu mei fonua ko ē ki he tuliki fonua ʻe taha. Kae tuku pē muʻa ke u lave atu ki he kau pōpula. ʻOku mālie maʻu pē kiate au. ʻOku ke, ʻuhinga ko e kātaki pē ke u hoko atu e fakakaukau naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai pea ʻoku ou laveʻi mai Faifekau. ʻA e consistency ko ē ʻa e tuʻu ʻa e Fuakava Motuʻa, mo e tuʻu ʻa e Fuakava Foʻou, mo e faʻahinga faʻunga tohi. Ko e pehē mai pē he veesi ʻuluaki tohi Hepelū vahe 13, ke tau feʻofaʻaki. Veesi 2 pē ʻofa he muli. Veesi 3 pē ʻofa he pōpula. ʻOku mālie ia, ʻe kapau te ke ʻo meʻa atu kāinga ʻo lau ʻa e Fuakava ʻe 10 naʻe foaki he tohi ʻa ʻEkisotosi, mo hono vahe 20. Ē? Ko e ʻosi e vahe 20, hono fakamatalaʻi mai ʻa e fekau ʻe 10. Ko e vahe 21 pē ʻoku talanoa mai leva ia. Ko e meʻa eni ke ke fai kapau ʻoku ʻi ai ha pōpula. Ē? A very quick, ʻoku mahuʻinga ʻi he fakakaukau ko eni he ʻoku mahino kiate au, ʻoku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu e faingamālie ʻoku ke maʻu ʻe koe pea mo au he ʻaho ni. ʻOku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻiate kinautolu ʻoku siʻi hifo ʻiate kitautolu. Pea ko e foʻi lea ko e siʻi hifo ʻiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga kehe pē ia to all of us. Ko nautolu ko ē ʻoku masiva ʻaupito, ʻoku toe ʻi ai e niʻihi ʻoku toe masiva ange, ko e siʻi ia ʻi he masiva ʻaupito. Ko koe ko ē ʻoku ke tuʻumālie, then there's a lot of people ʻoku toe siʻi hifo ia koe. In other words, ko koe ko ē ʻoku ke maʻu lahi, ʻoku toe lahi ange ai ho obligation ʻa koe ke ke ʻofa kia nautolu around you. Ko koe ko ē ʻoku siʻisiʻi, ʻoku toe, ʻoku hā. Hā e lau ʻa Sīsū? Ka ʻoku ʻatu koe ʻo lahi, then your obligation is more. Ke ke fai ʻa e ʻofa, ʻa ē ʻoku finangalo atu e ʻOtua kiate koe ke ke fai. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau ko eni, ʻi he ngāueʻaki ko ē ʻe Paula, pea tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi ʻoku haʻi mai heʻetau lēsoni, vahe 10 veesi 32 ki he 34, te u lau fakavavevave atu pē. Ka mou fakamanatu ki he ngaahi ʻaho ʻi muʻa, ne hili homou fakamaamangia, pea ne mou kātaki ʻa e taʻu lahi ʻo e ngaahi mamahi, ko e niʻihi ʻi hono ngaohi kimoutolu ke ko e siofiaʻanga ʻi he ngaahi manuki mo e ngaahi fakamamahi, pea ko e niʻihi ʻi homou kaumeʻa mo kinautolu naʻe pehē ʻa honau ngaohi. He naʻa mou mānavaʻofa kiate au ʻi hoku ngaahi haʻi, pea naʻa mou tali fiefia ʻa e maumau ʻo homou koloa, ko hoʻomou ʻilo ʻoku mou maʻu ʻi he langi ʻa e koloa lelei lahi hake pea tolonga. Pea hoko atu e ʻaposetolo ia, te u lau e vahe 13, pea mo e veesi hono 3. Manatuʻi ʻa kinautolu ʻoku moʻua ʻi he haʻi, ʻo hangē kuo haʻisia mo kimoutolu, mo kinautolu ʻoku ngaohikoviʻi, ʻo hangē ko hoʻomou kei ʻi he sino foki. Toʻo pē mei ai e fakakaukau ko eni ʻuluaki, hangehangē ʻoku pehē mai ʻaposetolo, ʻofa kiate kinautolu ʻoku ngāue pōpula, manatuʻi naʻe ʻi ai pē mo e taimi naʻa ke pōpula ai. ʻOfa kiate kinautolu ʻoku ngaohikoviʻi, manatu maʻu pē naʻe ʻi ai e taimi naʻe ngaohikoviʻi ai koe. ʻOfa kiate kinautolu ʻoku haʻisia ʻenau moʻui, manatu maʻu pē naʻe ʻi ai e taimi naʻe haʻisia ai ʻa ʻetau moʻui. Therefore, ko e hā hono ʻuhinga, he kuo hanga ʻe Sīsū ʻuluaki ʻo fakatauʻatāinaʻi koe mei he pōpula ʻo e angahala. Ua, kuo hanga ʻe Sīsū ʻo huhuʻi koe mei he nunuʻa ʻo e angahala. Tolu, kuo hanga ʻe Sīsū ʻo vete koe mei he haʻisia, ʻa ē ko ē naʻe fihia ai hoʻo moʻui. Therefore, ko e meʻa kātoa pē ʻa Sīsū naʻe fai maʻau, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ke fai maʻa hoʻo kaungāʻapi, ʻa ē ko ē ʻoku siʻi hifo ʻia koe. Kapau ʻoku nau pōpula, ʻoku ke lava fakatauʻatāinaʻi nautolu, fakatauʻatāinaʻi nautolu. Kapau ʻoku ʻi ai haʻanau kavenga ʻoku nau mafasia ai, ʻofa mai, tokoni ke fakamaʻamaʻa e kavenga. Kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻi heʻenau moʻui ʻoku ke lava ʻo solova pe vete, tokoni ki ai, ke lava solova pe vete ia. ʻOua te ke sio ki he mole, he ko hoʻo pale ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi māmani. Ko e pale ʻoku haʻu ia mei he ʻapi kuo ne teuteu maʻau. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tala mai ai he ʻaposetolo ke tau ʻofa fakatokoua, ʻoku ʻikai ko e ʻofa fāvai. Ka ko e ʻofa ʻo fai ha meʻa ke liliu ai ʻa e moʻui ʻo ko mau la, ʻe ke change somebody's circumstances. Ke liliu ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ʻa ē ʻoku ke ʻofa ki ai. ʻOku ʻikai feʻunga pē kuikui mai kau fai atu haʻo lotu. ʻOfa mai kau fiekaia, toʻo ha foʻi sānuisi, ʻange ke kai. It's not enough just to pray. It's not enough. Fai pē mo ha kiʻi tokoni, he ʻilo. ʻA kinautolu ko ē ʻoku nau lava ke fai e tokoni. It's not all. It's not all of us. It's not all of us. Tuku atu ki loto, ke hoko atu ʻa e fakakaukau. ʻE Faifekau Pelikani. Talanoa mai ange, tali e fehuʻi ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ka ke hoko atu ai pē ki heni. Talanoa mai ange ki he hanga he ʻaposetolo ʻo fakatokangaʻi ʻa e kāinga tui ʻi he ʻaho ko ia felāveʻi pea mo e nofo haohaoa. Purity, ʻi he feohi he nofo mali, pea mo hono maluʻi kita mei he angahala ko eni. Talanoa mai kātaki Faifekau. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻa e tākiekina ka fakamālō atu tangataʻeiki palesiteni. Hono kinikini mai fakakaukau, kapau te tau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku tau talanoaʻi ko eni ki he kau fanongo. And to me, this is church. Ko e siasi eni. Pea ʻoku ʻai ʻe Paula ia he taimi ni e siasi, ke vāofi ʻaupito, ʻaupito. Mou ʻilo e meʻa ʻoku ʻi ai hono fakakaukau. Mou ʻilo e meʻa ʻoku tau kei palopalema he siasi, he ʻoku tau kei haʻu tautolu ki he loto he siasi ʻo fakafoʻituitui ai. We are not yet family at church. When I said family, brothers, sisters. Sio, ʻe hiki ʻeku fakakaukau, te u kiʻi kamata nounou pē mei he fehuʻi ko ē ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ki he tauhi ko ē ko e strangers. Mou sio mai ki he fakakaukau veesi 4 mo e veesi 5. Kapau te te hanga ʻo ʻomai ki hoto fāmili e fakakaukau ko eni. Kapau te te ʻave ki he siasi. Ko ʻeku ʻofa ko ē kia Sione mo Mele ʻoku ʻikai ke ma blood related he siasi. ʻE hangē pē ko ʻeku ʻofa kia ʻIlai mo ʻAmelia ko ʻeku fānau. Pea ko e faʻahinga ʻofa eni ʻoku ui ko ē ʻe he ʻaposetolo ʻe fakamāopoopo ko ē Hepelū 13. Ko e faʻahinga ʻofa eni. Ke hoko atu e ʻofa ko ia. Mo e taimi ko ē ʻoku langa ai e fatu ko ē ʻo Mele mo Sione ʻoku ʻikai ke ma blood related. ʻE langa pehē pē hoku mafu, hangē ko e lavea ʻa ʻIlai pe ko ʻAmelia, he ko ʻeku fānau. Ko e faʻahinga vāofi eni ia ʻo e lotu ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻaposetolo. ʻOku ou manatuʻi pē ʻeku tala ki taʻanga, manatuʻi pē ʻeku kei tupu hake. ʻAlu ʻemau tamai ʻa mautolu ʻo nofo ʻAositelēlia taʻu lahi. Pea mau nofo mau ʻapi, pea toe tānaki mai mo e tamaiki ia mei ʻOʻua, nofo mau ʻapi ki he ako mo ʻemau faʻē pē. ʻO vale pē, ʻo vanga fakatapu, ʻoku haʻu mautolu he efiafi ʻe taha. ʻOku ʻi ai e siana ʻoku nofo mau ʻapi, ʻoku meimei meʻa ʻene fakakaukau. Fekau he mau tamasiʻi lahi ko ē naʻe nofo mau ʻapi, ki heʻemau faʻē ke fekau ke ʻalu. Ko e lea mālie ʻemau faʻē, ka heʻikai toe ngalo heʻeku moʻui. Tuku pē muʻa ke tau nofo, pea tau tauhi, naʻa ko ha kiʻi ʻāngelo eni. ʻAi pē ke hangē ko Nua eni. ʻAi pē ke hangē Saimone ko Pelikani eni. Tau ʻofa pehē pē. Fanongo muʻa ki he fakakolekole ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Hoko atu ʻa e ʻofa fakatokoua. Heʻikai te ke toe fakavahevaheʻi koe ha taha he lotu. Heʻikai te ke toe lau koe ʻene kovi ʻoku fēfē. Te ke ala atu pē he ko ho maheni mo fāmili. Fanongo ki he veesi 4 pea mo e 5 ʻoku pehē ni hono lau. Ko e fakamaʻu mali mo e mohenga taʻeʻuliʻi ʻoku lelei ia ki he kakai kotoa pē. Ka ko e kau feʻauaki mo e kau tono fefine ʻe fakamaau ʻe he ʻOtua. ʻE, ongo tokoua. Ko e faʻitoka ʻe ua ʻo e hala fononga ki he puleʻanga taʻeueʻi. ʻOku ou ʻohovale lahi ʻaupito ʻaupito he ako e lēsoni e uike ni, hono fokotuʻu mai ko e faʻitoka ʻe ua, ʻoku tanu ai e kau Kalisitiane. ʻOku tanu ai e kau lotu, he hala fononga ki he moʻui taʻengata. Feʻauaki, mo e manumanu. Pea mo e hono fālute ʻe ua ko eni, taha pē. He kuo ke fakakalakalasi koe ʻofa. Kuo ke toʻo koe ʻofa fakatokoua. Ko e ʻuhinga eni ʻoku ui ʻe he ʻaposetolo kau lotu. Let's continue on with brotherly love. Ke u sio ko e kia Mele, ko ʻeku sio ko hoku sister. Ke ʻoua te ne ueʻi ʻeku fakakaukau, ke ne toʻo mei heʻeku kovinānite. Ke ʻoua te ne hiki, ko e meʻa ʻoku tātuʻusi hake ai e fakakaukau taʻemaʻa hūfanga he fakatapu, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai e brotherly love. Ka mou sio ki he mālohi e ui ʻe fai ʻe he ʻaposetolo. Ui ʻe he ʻaposetolo, ka ʻoku ke fiemaʻu hoʻo kovinānite nofo mali he siasi ke maʻa mo māʻoniʻoni. Let's continue on with brotherly love. Fakafetaʻi lahi moʻoni ʻoku lau mālie. Mou ʻilo e feʻauaki mo e manumanu, ko e ongo tautehina he lēvolo tatau. Ko ʻene hū pē ʻa e manumanu, ko hono liʻaki e faʻahinga moʻui fiemālie. Kae hoholi. ʻIkai te ke toe fiemālie koe ʻi he sio ki ho mali, hūfanga he fakatapu. ʻIkai te ke fiemālie koe ʻi he sio ki hoʻo meʻalele, hūfanga he fakatapu. Pea te ke hoholi leva. Fanongo mai ki he lau ʻa e ʻaposetolo. Ko e fakamaʻu mali mo e mohenga taʻeʻuliʻi ʻoku lelei ia ki he kakai kotoa pē. Naʻe fuʻu lōloa e ongo ako lēsoni. Kau kiʻi ʻoatu pē ʻa 1 Kolinitō vahe 5 veesi 1. Tonu ke u laulau atu pē ka te u kiʻi hoko vave pē ke naʻe fuʻu lōloa. ʻOku fakaongo lahi mai ʻoku ʻi ai ʻa e feʻauaki ʻiate kimoutolu. Pea ko e feʻauaki pē, ʻoku ʻikai siʻi lau ki ai he kakai Senitaile. ʻO pehē ke maʻu ʻe ha taha ʻa e uaifi ʻo ʻene tamai. Sio, Senitaile foki ko e tuʻa ia. Siu ko e lotu ia. ʻOku ʻikai ko e feʻauaki ʻoku tala mai ko eni ko e feʻauaki ki tuʻa. Tala mai ko e feʻauaki pē eni ʻi loto. Pea ko hotau palopalema mai ʻo hoko ʻi loto he siasi. ʻOku ʻikai ke mālohi feʻunga ʻetau brotherly love, ke tau resist e temptation ni, he taimi ʻoku hoko mai kia kita. Tautefito he ngāue ʻa e opposite sex. Ko e tokoni he ʻaho ko eni. Let's pray. ʻE modify hotau ʻatamai ʻi he brotherly love. Kae maʻa ʻa ʻetau nofo fāmili he tauhi vā ʻoku tau fai he lotu ko eni. Toki fakaloto atu muʻa e fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ou loto au ʻe Palōfesa ke u hoko atu e fakakaukau, ke langa pē fakatalanoa he ʻaho pē ko ia. Fakamolemole. Maveni. Talanoa mai ange ki he ʻofa ʻi he koloa, pea mo hono fakatuʻutāmaki, ko e hā hono faitoʻo? Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e fakamatala fakaʻofoʻofa ʻaupito. He ko e konga ko eni hoʻo fehuʻi mai ʻoku felāveʻi ia pea mo e meʻa ko ena naʻa ke lave mai ki ai. Tau kei talanoa ai pē ko ē ki he ʻulu lēsoni ki he ʻofa fakatokoua, ē? Mo e ngaahi ʻū ʻelemēniti eni, te ne hanga ʻo maumauʻi e ʻofa fakatokoua. Pea ʻoku mālie ia ʻaupito hoʻo hanga ʻo toʻo mai fakakaukau ko ē ke tau hanga tauhi e tokotaha kotoa pē ʻi he siasi, ko hotau fanga tokoua mo hotau fanga tuofāfine. Pea maʻa ko ē e nofo, ʻoku ne hanga ʻo maʻumaʻuluta ai ʻa e anga ko ē e feʻofaʻaki fakatokoua. Veesi tatau pē ʻoku ne hanga ʻo toe toʻo mai ai ʻa e meʻa ʻe taha ʻoku totonu ke tau tokanga ʻaupito ki ai, ko e ʻofa ko ē ʻi he koloa ʻo e māmani. Tohi ʻa 1 Tīmote, vahe 6 pea mo e veesi 10, ʻoku ʻomai e veesi mātuʻaki ʻiloa ʻaupito e veesi ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, he ko e ʻofa ki he koloa, ko e tefito ia ʻo e kovi kotoa pē. ʻI he lea fakapālangi, the love of money is the root of all evil. Fakatokangaʻi e veesi ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ko e ʻofa ko ē ki he koloa. ʻOku ʻikai ko e koloa e palopalema ia. Ko e ʻofa ko ē ki he koloa, ko e tefito ia ʻo e kovi kotoa pē. ʻA ia, ʻi he manumanu feinga ki ai ʻa e niʻihi kuo nau hē mei he tui, pea kuo nau hokaʻi ai ʻa kinautolu ʻa e ngaahi mamahi lahi ʻaupito. ʻOku ʻosi fakamatala lelei ʻaupito pē ʻa Paula ia ki he foʻi veesi ko eni ia, ʻa e mahuʻinga ko ē ke ʻoua te tau hanga fakamuʻomuʻa ʻa e koloa ʻi heʻetau moʻui. Ne maumauʻi e ʻofa fakatokoua. ʻOsi lave pē Faifekau ia ʻanenai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau mahuʻingaʻia ai ki he koloa ʻo e māmani ko eni, ʻoku ʻalu hake leva ʻetau tokanga, ʻetau toli ʻo sio kita. Tau sio pē ʻetau toli kia kita. Ko e taimi ko ē ʻoku totonu ai ke te kiʻi vahevahe ko ē ki ha meʻa ka faingataʻa ʻoku hoko ai ki hoto tokoua. Ka ko hono ʻuhinga ko ʻete mahuʻingaʻia kita ki he koloa, te fakakuikui taha ʻo ʻai pē kita ko ē ke te lava kita ia ʻo ʻalu atu ʻo tokoni. Ne hanga ia ʻo maumauʻi ia ia. Pea kapau te tau sio ki he ngaahi ʻū kovi lalahi ʻoku hoko he māmani ko eni. Ia ko e kiʻi foʻi veesi ko eni ʻoku laulau ʻi he ngaahi ongoongo. ʻA e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko he māmani ko eni. Ko e tau ko ena ʻi Ukraine, kapau te ke hanga ʻo lau hifo ki he ngaahi puipuituʻa ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻohofi ai eni, ʻe ʻalu pē ʻo iku ki he koloa ko ē te nau maʻu mei he ola ko ē ʻo e tau ko eni. Mo e ngaahi ʻū vā kotoa pē ko ē ʻoku tau fekuki mo ia he ʻaho ni, tau palopalemaʻia ai, kapau te tau hanga fakatotoloʻi, ʻe iku pē ki he koloa ʻo e māmani, ki he paʻanga ko ē ʻo e māmani. Ko e konga fakaʻosi ʻo e fehuʻi foki, ko e hā leva ʻa e solution? Ko e hā leva e solution? Kapau te tau toe foki pē ki heʻetau veesi vahe ko ia ʻo e uike ni, vahe 613 ʻo e tohi ko Hepelū, ʻi he veesi hono 5, ke taʻemanumanu hoʻomou ʻulungaanga, pea mou fiemālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu. He kuo pehē mai ʻe ia, ʻe ʻikai te u liʻaki koe, pea ʻe ʻikai te u ʻalu ʻiate koe. Meʻa ʻe ua ʻoku ʻomai he veesi ko eni ko e solution ki he ʻofa ko ē koloa. ʻUluaki, ke tau fiemālie he meʻangāue, ke ola ko ē ʻetau ngāue hotau nima. Tau fiemālie pē, pea mo e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he ʻOtua kiate kitautolu. ʻOua te tau toe sio ʻe tautolu ʻo fakatatau ʻeku vahe ʻaʻaku ia pea mo e vahe ʻa Pelikani Nuʻusila ia. Kapau ʻe pehē ia te u manumanu lahi au ia ki he fuʻu paʻanga lahi maʻu he palesiteni, he faifekau ʻi Nuʻusila, ka ʻikai ke u maʻu ʻe au ia heni. ʻOua te tau toe nofo tautolu ʻo fakatatau ai. Fiemālie pē koe mo e kiʻi meʻa ʻoku ʻoatu he ʻo nima. He ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi, ʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kiʻi ola hoʻo ngāue ʻi ho nima, ke feau ʻaki e ngaahi fiemaʻu ko ē ho fāmili. Pea ko hono ua ko ē ʻoku ʻomai ko ē he lēsoni ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻO ne talamai kiate kitautolu, manatuʻi, ko e tuku ko ē ʻetau moʻui ki he ʻOtua, heʻikai ke liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ʻa tautolu ʻoku ʻikai ke fakafalala ai ki he paʻanga ʻo e māmani ko eni. Ko ʻetau moʻui ʻa tautolu ʻoku fakafalala ai ki he ʻOtua. Ko ʻene fakafalala pē ko ē ʻa ʻetau moʻui ki he paʻanga ʻo e māmani ko eni, ko e taimi ia ko ē ʻe hoko ai e paʻanga ke ne hanga ʻo toʻo ʻetau tui. Toe fakamanatu pē ki he foʻi veesi ko ē naʻa tau lau ʻanenai, ko ʻetau ʻofa ko ē ki he ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ngaahi mamahi lahi ʻaupito ki heʻetau moʻui. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo lau atu e veesi ʻe taha naʻe ʻomai ke lau, ʻa e tohi ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 9 pea mo e veesi hono 8. ʻUluaki pē hono talamai kiate kitautolu ke tau fiemālie ʻi heʻetau mo e koloa ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ka ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e tāpuaki ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu, ko e lahi ange e tāpuaki naʻe ʻosi lave ki ai e ongo tokoua. Ko e lahi ange e faingamālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ke ta hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu ʻi hotau ʻātakatakai, ē? ʻA ia ko e lahi ange ko e tāpuaki ʻoku ʻomai kiate koe, ko e lahi ange ho responsibility towards others. ʻA ia ko e paʻanga ʻoku ʻomai kiate kitaua, ʻoku ʻikai ke ʻomai paʻanga ko ē ke tau tulimoa ʻaki. ʻE maumau ai ʻeta ʻofa fakatokoua kita. ʻOku ʻikai ke ʻomai paʻanga ko ia ke ta ʻalu ʻo fakafiehā ʻaki. Naʻa ku ʻalu ʻo malanga he Sāpate kuo ʻosi ki he kiʻi siasi eni. Pea u ʻeke ai e tangata pē ʻoku nau vāofi pea mo ia. Tangata ʻoku maʻu ʻene meʻa. Pea ko e tali ko ē ʻa e ʻeletā kiate au, ne talamai kiate au, naʻa ne fakaava ʻene uāleti ia ʻo fuʻu expose ke sio ki ai e tamai fefine. Pea muimui ai e kiʻi fefine pea kuo ʻikai ke toe haʻu ia ki he lotu ia. Ko e maumau ia ko ē ʻo e ngāue halaʻi ʻaki e tāpuaki lahi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia kapau te tau hanga ʻo ʻilo e ʻuhinga ʻoku tāpuaki ai kitautolu, ko e tāpuaki kitautolu ke tau hoko ko ha tāpuaki ki ha taha kehe, pea tau fiemālie pē ʻi he meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu. ʻA ia ko e hanga ko ē fakakaukau, tuku pē ʻetau fakamamafaʻi kitautolu ia ki he feʻofaʻaki. Ko e tuku pē ʻetau fakamamafaʻi ki he koloa ʻo e māmani ko eni, siokita leva ʻetau moʻui. Pea hoko leva ia ʻo palopalema ai ʻetau moʻui. Hoko atu ai pē ʻetau lēsoni ē Toketā, kapau te ke hoko atu ai pē. Talanoa mai ange ki he founga totonu ʻoku fiemaʻu ke tau tauhi vā ai ki hotau kau taki. Fakamālō lahi atu, Tangataʻeiki Palesiteni, tali fakaʻofoʻofa ki he manumanupa pehē foki faifekau. Ko hoʻo hanga ʻo fakaloloto e fakakaukau ke tau feʻofaʻaki fakatokoua. ʻOku ou mālieʻia ʻaupito e haʻi mai fakakaukau ko ia. ʻOku tolu pē kiate au ʻa e ʻuhinga ʻoku tō ai e kau taki. Pea ʻoku ou talanoa pē fakatatau ki he lau ko ē ʻa e lēsoni, ko e kau taki lotu eni. ʻA ia ko e vahe 13 veesi 7, manatuʻi ʻa hoʻomou kau fakahinohino, ʻa kinautolu naʻe leaʻaki ʻa e folofola. ʻA ia ko e talanoa leaders, church leaders, te u ngata pē ai. Pea ʻoku ou fakatulou atu tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā tangataʻeiki palesiteni. Ko tautolu, ko tautolu. Tuku pē, ko ʻetau talanoa eni. ʻOku tolu e ʻuhinga ʻoku tō ai ʻa e kau taki lotu. Ko e taha, ko e fefine, pe ko e feʻauaki. Ko e ua, ko e koloa, pe ko e ʻofa he koloa, ko e paʻanga. Pea ko e tolu, ko e mafai. ʻI he foʻi tolu ko ia, ʻoku vilovilo ai ʻa tautolu. Sai, ʻoku hanga leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo tala mai e ngaahi meʻa ko eni, te u lau lau pē veesi pea u toki hanga pē ʻo fakamamafaʻi atu. Fanga kiʻi faʻahinga. Vahe 13 veesi 7 mo e 8. Manatuʻi ʻa hoʻomou kau fakahinohino, ʻa kinautolu ʻoku nau leaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, pea faʻifaʻitaki ki heʻenau tui, ʻo fakatokanga ki he ngataʻanga ʻo ʻenau ʻulungaanga. Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau pē ʻi he ʻaneafi mo e ʻaho ni, pea ʻoku aʻu pē ʻo taʻengata. Vahe 13, veesi 17. Mou talangofua kiate kinautolu ʻoku fakahinohino ʻa kimoutolu, pea mou fakavaivai, he ʻoku nau leʻohi homou laumālie. He te nau fakamatala ki ai, pea koeʻuhi ke nau fai ia ʻi he fiefia kae ʻoua naʻa ʻi he mamahi, he ʻoku taʻeʻaonga ia kiate kimoutolu. ʻUluaki pē ʻoku tala mai he fakakaukau ko eni he ngaahi veesi. ʻUluaki, Manatuʻi ʻa e kau taki fakalotu. Kāingalotu, ko e tokotaha pē ʻoku ngāue fakafaifekau, pe ʻoku ngāue fakafaiako, ʻi ha ngāueʻanga ʻa e siasi, ʻoku ʻikai lelei ʻenau vahe. ʻOku lea hangatonu pē pe ʻoku ou talanoa maʻa pē. ʻOku ou manatuʻi ʻa e taimi naʻa ku ngāue ai he Kolisi Piula, ʻi hoku taimi, naʻe ʻikai ke sai e vahe. Pea ke fakakaukau leva kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ngāue, mo hano hoa, mo hana fānau ʻe toko tolu. ʻAvalisi pē ki he fānau ʻe toko tolu. Pea ke fakafuofua leva ke moʻui ʻi he tola ʻe 300 pe 400 ʻi he uike ua. Ko homau taimi ia. And that was not long ago. Mahalo ʻoku ʻalu hake ko e tola 500 he taimi ni. ʻI he uike ua. Kapau maʻu e BA, tulou atu. ʻOku anga fēfē ke nau lava totongi ʻa e ako ʻenau fānau, maʻu mo e meʻakai ke nau moʻui ʻaki, reni, mo e hā fua, hā fua. Ko hoʻo fokotuʻutuʻu ko e fakamole ʻa e tangata ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e fokotuʻutuʻu ʻene fakamole, ʻoku ʻikai ke feʻunga. Pehē mai he tangata he ʻaposetolo ko Paula, manatuʻi ʻa homou kau fakahinohino. Remember them. Ka ʻoku ke ʻalu ʻo toutai, toʻo mai ha mataʻeika tuku atu ki ai. Ka ʻoku ke ʻalu ki ʻuta, toʻo mai ha foʻi manioke mo ha ʻufi ʻo tuku atu ki he ʻapi ʻa e faifekau. Mou ʻofa he kau fakahinohino folofola. Right? ʻOua ʻe te u ngata ai, kae hoko atu pē ʻeku talanoa. ʻUluaki ia, manatuʻi ʻa homou kau fakahinohino folofola. Ua ki ai, faʻifaʻitaki ki heʻenau tui. Right? Pea ʻuhinga ʻa Paula ko eni, naʻe talanoa ʻa Paula ki heʻenau tui, ʻoku ʻuhinga ʻa Paula kia nautolu mo e kau ʻaposetolo. Ko e fehuʻi ia ko ē ʻa Tokileʻei kia Pelikani, ki he faifekau Pelikani ʻanai. Fēfē leva ʻa e kau ngāue ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ke tatau ʻa e ngutu mo e tuhu, tulou atu. Ko e meʻa kehe ia pea ʻe toki tali ia he faifekau ʻanai. Ka ko kinautolu kau faifekau, kau ʻeletā, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻoku faitotonu ʻi he lotu, faʻifaʻitaki ki heʻenau tui. Tolu, tokanga ki heʻenau ngaahi ʻulungaanga. Fā, talangofua kiate kinautolu. Nima, fakavaivai kiate kinautolu. Pea ʻoku mālie ia e lau ʻa e ʻaposetolo he veesi 17, ʻoua te ke feinga ke nau mamahi, ka ke feingaʻi ho ʻulungaanga ke fiefia ʻa e kau taki lotu. ʻOua ʻe fakamamahiʻi e kau taki. It's very important. Ke foki e tangata ngāue ʻa e ʻEiki mei he fakataha e poate ki ʻapi, ʻoku fiefia. Right? Ka ʻoua te ke foki koe ke fiefia ka siʻi ʻalu tangata ngāue ia ʻoku loto mamahi, koeʻuhi ko e ngaahi lea naʻe ngāueʻaki ʻi he fakataha. Ko e fakaʻosi ko ē fakakaukau ko ē he ʻū veesi ʻoku ʻomai, hūfaki ʻa e kau taki, hūfia ʻa e kau taki. ʻOku fele ʻa e pole ʻo e moʻui ʻoku fehangahangai mo e kau taki. Ko e taha e pressure lahi taha ʻoku ou laveʻi, heʻeku talanoa mo e kau PK. Moutolu ʻoku mou meaʻi PK, Pastor's Kids. ʻA e feinga, tautautefito kia tautolu ko ē mei ʻAilani, ʻa e feinga ʻa e tamasiʻi pe ko e taʻahine ʻa ha faifekau ke moʻui fakatatau, not for the expectation of the pastor, ka ko e expectation ʻa e kāingalotu. Koeʻuhi pē ʻoku faifekau ʻa e tamai mo e faʻē, ʻoku feinga leva ʻa e fānau ke perfect. Ko e ʻuhinga pē ko e sio ʻa e kāingalotu. Fuʻu mahuʻinga fau ke tau fetokoniʻaki. Pea fuʻu mahuʻinga fau ke tau manatuʻi ko e tangataʻeiki faifekau ʻoku kakano pē mo e tangataʻeiki faifekau. Ko ʻene fānau, kae ʻumaʻā hono hoa, ko e tangata pē pea mo e fefine. ʻOku nau tō pē mo nautolu fakaʻaho. Right? Fuʻu mahuʻinga pē ke tau manatuʻi. Pea ʻi he manatuʻi ko ia pea hoko atu ai pē ʻi he tokoni ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. Manatuʻi ke tau feʻofaʻaki. He ko e fanga tokoua tautolu, fanga tuofāfine ʻia Kalaisi. Remember that. Pea ʻofa, ʻofa he kau ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOfa he kau ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou manatuʻi pē pea te u fakaʻosi ki ai. Ko e fānau ko ē ʻa Līvai, naʻe ʻikai ke ʻange he ʻOtua ia hanau tofiʻa. Ko honau tofiʻa ko Sihova. Pea ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo tokonaki ʻa e kau Līvai. Ko e tokonaki ko ia fakafou ʻi he hā? Fakafou he toenga ʻo e haʻa tahataha ʻa ʻIsileli. Ko ʻene tuʻu ko ē kia tautolu, ko e tokonaki ki he kau ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa ʻene ngaahi tāpuaki, ʻe ngaahi kupu kehekehe ʻo e kāingalotu. ʻOfa e kau taki, lotua ʻa e kau taki, pea manatuʻi ke ʻoua te ke hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa e kau taki. Hoko atu ai pē ʻe Faifekau Pelikani kiate koe. Kapau leva ʻoku ʻikai faitotonu ʻa e kau taki fakalaumālie, ko e hā leva e founga totonu ke fai ʻaki ʻetau tauhi vā pea mo e kau taki ko eni? Talanoa mai kātaki. ʻE taha ʻeku ngaahi tamai ʻoku nofo ʻi ʻAmelika. Ko e taimi ko ē ʻoku ongo mālie ai ko ē ha faʻahinga talanoa fekauʻaki mo ʻene fakakaukau, ʻoku toutou pehē mai ia, toe ʻai ange hoʻo fakamatala. Pea te ʻai kita ha talanoa kehe, toe pehē mai ia, ʻai ange hoʻo fakamatala ko ē ʻanenai hangē ʻoku ongoongo lelei. Toketā, mālō muʻa ʻa e fakamatala mahuʻinga mālie. Pea mahalo pē koeʻuhi ko ʻemau faifekau, naʻa fakakaukau e kau fanongo, te u tuʻusi ʻa e konga ko eni ʻo toutou replay pē ia he lēsoni he uike ni. Ka ko hono moʻoni ē, kapau ʻe tokanga mālie pē kau fanongo mo tautolu ki he fakahinohino ko eni ʻoku ʻomai he ʻaposetolo ʻi he lēsoni, hotau fatongia ki he kau tākiekina, pea mo e fatongia ʻo e ʻOtua ki he tokotaha tākiekina, he taimi ʻoku taʻefakahoko ai hono fatongia. Te u ngāueʻaki ʻa e veesi ʻe ua. Pea ʻikai ke u lōloa au ia, mahino ʻaupito pē. ʻUluaki, ko 1 Pita vahe 5 veesi 1 ki he 4. Fakamolemole kae toki faingamālie pea ke laulau muʻa e fakakaukau ko eni. He ʻoku ʻomai he ʻaposetolo ia hono fatongia ko e faifekau. Te u ʻai pē ke maʻa, ko e faifekau. Pea ʻoku tonu ke mahino kia Mavenia mo au mo Lotoa mo mautolu ko eni ʻoku ala ki he kau ʻo e palau, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mafatukituki ʻo e fatongia ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku mālie he lau ʻa e ʻaposetolo, mahuʻingaʻia ko koe ko e faʻifaʻitakiʻanga. ʻOua naʻa ke tataki ha kakai ke nau tō ki he mamahi lahi. Mani, he ʻoku mafatukituki ʻaupito ia kia tautolu ko eni kau tākiekina. The value of our influences. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau tataki ʻaki e kāingalotu. Naʻa ke lave ʻanenai ʻe Professor ki he fakakaukau. ʻOua naʻa mou ʻai ʻa e tākiekina ke loto mamahi. He ko e talanoa moʻoni ʻoku fai he Fuakava Motuʻa. ʻE tautea ʻe Sihova ʻa kinautolu ʻoku nau fakafepaki mo fakamamahi ki he kau taulaʻeiki. Fanongo mai kau taulaʻeiki. ʻE toe tautea pē ʻe Sihova ʻa e kau faifekau ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo honau fatongia ke tākiekina e tangata mo e siasi ke aʻu ki he ʻOtua. Hangē ko ʻeku lele ʻaki ʻe Ilifia. He ʻeku ngāue ʻoku fai ki hoku siasi ko e faifekau, ʻoku faʻifaʻitaki hoku kāingalotu kia au ke nau aʻusia e puleʻanga ʻo e langi, pe ko ʻenau faʻifaʻitaki ʻiate au ke nau tō ai mei he puleʻanga ʻo e langi. Mafatukituki. Veesi hono ua ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo he tohi ko 1 Kolinitō vahe 3, veesi 10 ki he 15. Fakamolemole pē kau fanongo. Laulau muʻa e fakakaukau. He ko e veesi 10 ki he 15. Ka kuo ne ʻomai e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Fanongo mai. Te u lau pē veesi ʻuluaki pē. ʻO fakatatau mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo foaki kiate au, kuo u ʻai ʻa e tuʻunga ʻo ngali mo e tufunga poto. Haʻi kitautolu he ʻaposetolo kau faifekau, tuku pē ke u kiʻi lele pē kia tautolu kau faifekau. ʻOku haʻi tautolu he ʻaposetolo ki he foaki. He ko e foaki ko ē foaki mai ʻe he ʻOtua, muʻomuʻa taha ai, ʻofa. ʻAi ʻetau ʻofa, ko e ʻofa. Pea ko ʻetau ʻofa fakatokoua, heʻikai ke tau toe sio matahala, heʻikai ke tau toe sio matakehe. Heʻikai ke toe fakahila ʻetau ʻofa ki hotau kaungā fononga. Mou ʻilo ʻetau fevetokaiʻaki fakatonga, kiate au, akonaki eni kia tautolu. Ke ʻilo ʻetau fevetokaiʻaki fakatonga mo hotau fanga tuofāfine mo hotau fanga tokoua. Hau he pelepelengesi. Pea mou ʻilo e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai he ʻaposetolo kia tautolu ko eni Siasi ʻAhofitu Tonga. Teuteu atu ki he hāʻeleʻanga ua ʻa e ʻEiki. Haʻi ʻaki ia ʻetau nofo he sōsaieti ʻo e lotu. He ʻoku pelepelengesi ʻetau ʻofa fakatokoua. ʻE maʻa ai ʻetau tauhi vā. Kau faifekau, ʻoku mafatukituki kiate au e fakamatala ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Fanongo. Konga fakaʻosi ko ē veesi 15 ʻoku pehē. Kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa e ngāue, ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe ha taha, te ne maʻu ʻa e totongi. ʻIlo e taimi ʻoku maʻa ʻetau fai fatongia. Ko e pole mahuʻinga eni. Ko e taha eni ʻeku filosofia ngāue. ʻOku ʻilo e taimi ʻoku lau ia ʻe he kakai ʻe ongo faifekau. ʻOku ʻikai ke u teitei uesia au ki ai. Mou ʻilo hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u hohaʻa ki ai. He ʻoku ou maʻu au ʻa e totongi. He ʻoku pole ko ē ke u tuʻu fai totongi. Talamai ʻe he ʻaposetolo, taimi ʻoku ke tuʻu maʻu ai ho fatongia fakafaifekau, kuo ke maʻu ʻa e totongi. Pea ko eni, kapau ʻe vela ʻa e ngāue ʻa ha taha, ʻe masiva ia, pea ʻe fakamoʻui pē ia, pea ʻe hangē kuo hao mei he afi. ʻOua te ke hohaʻa koe. He ʻoku pehē ni e lau ʻa e pēteliake ko Siope. Pea kakai ʻa hoku kili ʻo ʻosi hoku kakano, ko Sihova hoku fakamoʻui, te u tuʻu pē. He ko hoku ʻapi taʻeluluʻi ʻoku teu ia maʻaku. Mālō. Palesiteni, naʻa ngali māfana pea hangē ko ē te u malanga au. Kae hoko atu muʻa e fakakaukau he ʻoku mahuʻinga, ʻoku mālie ia ʻaupito ʻaupito he fakakaukau ko ē ʻoku tākiekina kitautolu ki ai. Ko ʻetau aʻu mai eni ki ʻApulelulu. Ko e kaveinga ko ʻApulelulu ʻoku pehē, fakatokangaʻi ʻa e fetōkehekeheʻaki pea mo e akonaki hala ko ē he lotu. Meʻa ʻoku hoko moʻoni ē. Talamai ke tau fakatokangaʻi. Pea hangē ko e lau, ʻave foʻi fehuʻi ia ko eni ke ʻomai he palesiteni ke tau fanongo ki ai, ke hono vete mai fakakaukau. He ʻoku lahi e ngaahi akonaki hala. Ngaahi tō kehekehe ko ē siasi. Talanoa mai ange ki he akonaki ʻaposetolo, felāveʻi pea mo e ngaahi fakakaukau foʻou ʻoku hū mai ki he kāingalotu ʻo e ʻaho ko ia. Pea ko e hā haʻo akonaki ki he kāingalotu ʻo e ʻaho ni, pea mo e ngaahi fakakaukau foʻou ʻoku hū mai ki he fungavaka ʻo e Siasi ʻAhofitu? ʻA ia ʻene lōloa, pea mo ʻene toe mālie ko ē ke tali. Mālō, Palesiteni. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku toʻa hoku loto ʻoku ʻi ai haʻamo tānaki ko eni naʻa mo toki fai mai pea ʻoku kiʻi tuku mai pē muʻa kiʻi miniti ʻe taha ke toe kiʻi tānaki atu pē ko hoʻomo ngaahi fakakaukau. He ngaahi fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni pea ʻoku ou sio au ia ʻikai ke u fuʻu tokanga ki he fatongia ʻo e kāingalotu ki he kau faifekau. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he tānaki mahuʻinga faifekau, ki hotau ngaahi fatongia ʻo tautolu e kau faifekau, ē. Ka ko e lele ko e tānaki ʻa e faifekau, haʻu ki he fakakaukau, ʻa e ngaahi introduction ko ē ʻa Paula, pea mo e kau ʻaposetolo ko ē naʻa nau tohi ko ē ʻa e Fuakava Foʻou, ʻo nau ui ko ē kinautolu ko e kau pōpula kinautolu ʻa Kalaisi, ē. Ko e kau pōpula kinautolu ʻa Kalaisi. Pea mo e foʻi fakakaukau ko ia. He ko e taimi lahi ʻoku tau faʻa hanga. Ko e pōpula foki ʻoku ʻikai ke toe haʻane toe right ʻana ia, ʻoku ʻikai toe haʻane toe totonu ʻana ia, ʻoku puleʻi kātoa ʻe hono master, ē. Ka ʻoku ou tui he taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga fakatokangaʻi e kau faifekau, kitautolu ko e kau pōpula kitautolu ʻa Kalaisi. Kuo tau fakamoʻoni ʻi he pepa ke hoko kitautolu ko e kau pōpula ʻa Kalaisi. He faʻa ʻi ai ʻemau faʻa kiʻi keisi holo heni, ʻa e faʻa kiʻi meʻa holo e kau faifekau fai pea nau talamai nautolu ia. Ko ʻemau private life ia ʻamautolu ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga mai ia meʻa ko tā. Ko e taimi ʻoku ke fakamoʻoni ia koe ki hoʻo faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha private life ia. Ko e meʻa kātoa pē ʻoku ke hanga fai ʻe koe ia, ko e pōpula ko ia ʻa Kalaisi. He tau faʻa tokanga kitautolu ki he malanga lelei, mo e fai lēsoni lelei, ka ko e fanga kiʻi meʻa holo ko ē ʻi tuʻa ʻoku sio ko ē kāingalotu ʻoku fai ko ē ʻi he tuʻa fale mo e tafaʻaki ʻoku ʻikai ke sio mai ki ai e toenga. Ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku fakatokanga mai ʻa Paula kiate kitautolu. Ke tau tokanga he ngaahi ʻū meʻa ko ia, he ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku tufi ko ē he kāingalotu, ke nau muimui ai. ʻOku ʻikai ke nau faʻa fakatokangaʻi nautolu e malanga lelei, mo e fai lēsoni lelei. Nau fakatokangaʻi nautolu e taimi ʻoku tau lue taʻekofu holo ai ʻo talanoa holo ko ē ʻi tuʻa, ko e fanga kiʻi meʻa ia ʻoku nau hanga nautolu fakatokangaʻi. Ke tau tokanga ʻaupito ki he ngaahi ʻū tafaʻaki ko ia. Kātaki pē he toʻo taimi ʻo lele tafaʻaki ko ia. Kau kiʻi fakalavelave atu muʻa. Kau kiʻi fakalavelave atu muʻa ki he fehuʻi ko eni, naʻe tonu foki ke tali pē he faifekau. He ko e teolosia ia ko ē heʻetau kulupu ko eni. Kae tuku pē ke u lau atu e veesi. Ke tau sio ki ai, vahe 13 pea mo e veesi hono 9. Ke ʻoua naʻa feʻaveaki fano ʻa kimoutolu ʻe he ngaahi akonaki ʻoku kehekehe hono anga mo foʻou. He ko e meʻa lelei ke tuʻu maʻu e loto ʻi he ʻofa. ʻIkai ʻi he ngaahi meʻakai ʻa ia naʻe ʻikai ʻaonga kiate kinautolu naʻe moʻua ki ai. Te u kiʻi feinga ko ē ke fakanounou atu pē anga e talanoa ki he fehuʻi ko eni. ʻA e fakamatala ko eni ʻa Paula ke tau tokanga ʻaupito ki he meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku mahino mai ki he anga e fakamatala ʻa Paula ko eni he veesi ko eni, ʻoku kei ʻi ai pē ngaahi palopalema ko ē naʻe lau ko ē ki ai he tohi ko ē, he tohi ʻa Kolinitō. ʻA e ʻi ai e kāingalotu ʻoku kei fakafalala pē ʻenau moʻui ki he ngaahi ʻū ouau, ngaahi ritual naʻe fakahoko ʻi he lotu. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakatātā ki he ngaahi ʻū meʻakai, ngaahi ʻū meʻa inu, ngaahi ʻū ouau ko ia naʻa nau fakafalala ki ai, ko e koloa pē ke u fai au ngaahi ʻū ouau ko eni ia, pea kuo ʻosi lelei ai pē ʻa e meʻa kotoa ia. ʻA ia ʻoku faʻa maʻuhala foki kitautolu he tau faʻa fanongo he ngaahi talanoa eni, he koloa pē ʻoku ʻalu au ki he lotu ʻo fai fua ngaahi kavenga ʻa e lotu, kae lolotonga ia, ko e loto ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane vāofi ʻana e taha pea mo e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui, ko e fakatokanga ko ē ʻa Paula ko eni, ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ko ʻetau moʻui, ʻoku tau fakafalala ʻi he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fakafalala ki he ngaahi ʻū ritual ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fakafalala ki he ngaahi ʻū ouau ko ē ʻo e lotu, ko ʻetau fai pē ia ko e tick the box ʻo pehē kuo ʻosi lelei anga ko ē ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo tesiʻi ʻa e moʻoni ko ē ʻoku tau tui ko ē ki ai. ʻOua te tau hanga ʻo ilifia ki hono ʻahiʻahiʻi e ngaahi ʻū moʻoni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, he ʻoku talamai kiate kitautolu he folofola ʻi he tohi ʻa 1 Sione, ʻi 1 Sione vahe 4 veesi 1. ʻAhiʻahiʻi, ʻahiʻahiʻi e ngaahi ʻū laumālie ko ē ʻoku tau pehē ʻoku haʻu. ʻA ia ʻoku ne talamai fanongo ki he ngaahi ʻū meʻa ko ē ka tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e hā e founga ko ē te tau ʻilo ai e totonu? Talamai kiate kitautolu he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 8 pea mo e veesi 20. Ko e folofola ʻa e ʻOtua kapau ʻoku ʻikai ke nau talanoa ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau mahino ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ʻiate kinautolu. ʻA ia, ʻoku totonu pē ke tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi e ngaahi akonaki ko ē. ʻOua naʻa ke hanga ʻo toʻo pē ngaahi ʻū meʻa ʻoku mau hanga ʻo tala atu kiate koe ʻi he ngaahi polokalama ko eni ʻo pehē ko e moʻoni ia. Lau hoʻo folofola. Lau hoʻo folofola pea fakamoʻoni e ngaahi ʻū akonaki ʻoku ʻoatu ʻoku haʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua pea kapau ʻoku ʻalu atu mei he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻofa mai ʻo muimui ki ai. Muimui ki ai. Ko e tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu he fehuʻi ko eni. Ke tau hanga ʻo fakapapauʻi, ko e moʻoni ko ē ʻoku tau tui ki ai, ʻoku ʻikai ko ha faʻahinga moʻoni, naʻa tau ko e meʻa pē eni naʻa tau tupu hake ai. Ko e culture pē eni ia ko e fāmili ʻoku ʻikai. Tau fakapapauʻi ko e ngaahi ʻū moʻoni ko ē ʻoku tau tuʻu ki ai, ʻoku tuʻu ia pea mei he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa tau falala ki heʻetau ngaahi ngāue hotau nima, he ko ʻetau moʻui, ko e moʻui taʻengata ia, ʻoku fakafalala pē he kelesi ʻa e ʻOtua. Toki tānaki mai ʻo tangata ki he tali ʻo e fehuʻi ko ia ʻanai ange ka ke. Toki tā kātaki muʻa kiʻi talanoa mai ange ʻi he kelesi ko eni naʻa ku fakamatala ki ai. Pea mo e fakatuʻutāmaki, ʻo e toe tānaki ki ai ʻa e ngaahi fakakaukau fakaetangata. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki faifekau, ʻa e palesiteni, ʻa e fakamamafaʻi mai kelesi, pea ʻoku ou tui pē au kuo tau lave kātoa tautolu. Feʻunga ai pē ʻa e fakamatala ko ia he kelesi. Tuku pē muʻa ke u lau atu ha veesi pē taha ke haʻi ki he kelesi, pea u talanoa leva atu au ia ʻi he fakatuʻutāmaki ʻo e toe tānaki ki ai ha ngaahi fakakaukau kehe. Tohi ko ia ʻa ʻEfesō, vahe 2, pea mo e veesi hono 8. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pea ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Mahalo ʻoku kiʻi mahino ange hono lea fakapilitānia, he ʻoku ʻasi ai kelesi, ka ʻoku liliu fakatonga ko e ʻofa. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki ai eni? Pea ʻoku ou tui pē ʻoku hanga, ʻoku laveʻi mai e lēsoni ʻa e ngaahi fakakaukau, pea ʻoku sai pē ʻoku mou ʻi hena pea kapau toki ʻi ai ha taha ʻoku hoko atu pē ke ne tali. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakakaukau, ko e hā e felāveʻi ʻa e kelesi pea mo e ngāue, tautautefito ki he foʻi lea ko eni ko e talangofua. Ko e tauhi ʻene ngaahi fekau, ko e hā honau ngaahi haʻi, ʻa e tui pea mo e ngāue, Tohi ko ia ʻa Sēmisi vahe 2, ko e tui taʻe ʻi ai ha ngāue ʻoku mate. ʻOku anga fēfē haʻihaʻi kātoa e ngaahi veesi ko ia? Pea ʻoku ou tui ʻe tuku atu ia ke tali ʻe he faifekau Pelikani, pea hoko atu pē ki ai tangataʻeiki palesiteni, ke tokoni atu pē fakakaukau ko ia. Ka ko e hā e fakatuʻutāmaki? ʻOku tau nofo ʻi ha faʻahinga sosaieti, ʻoku tau hanga fakapaleʻi ʻa e meʻa ko eni ko e ngāue. Pe ko e performance. Ko e sai ange hoʻo ngāue, ko e lahi ange ia hoʻo pale. Eh? And it starts very small. Kapau te ke fakamaau ho loki, te u ʻoatu ʻa e tola ʻe 2 ke ke ʻalu ʻo kai hoʻatā ʻi he ako. Ka maau kātoa e weekend, ʻosi kātoa e weekend, ʻoku maʻa pē ho loki mei Sunday ki he Falaite, ko e te u fakapapauʻi, te u ʻave koe ke ke ʻalu ʻo ʻai ha, ʻo kai falekai, ʻo what not. ʻOku tau hanga ʻo fakapaleʻi ʻa e performance. At the same time, ko e meʻa lelei, ʻoku hū mai e foʻi fakakaukau, we need to earn the right for the reward. Pea ʻoku tonu ia he moʻui fakaemāmani, ka ʻoku hala e taimi ʻoku tau haʻu ai ʻo talanoa felāveʻi pea mo e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ke tau earn ʻe tautolu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ia ʻa e ʻEiki maʻau pea mo au. Unfortunately, ko e pango, ʻoku tau kei haʻu pē mo e faʻahinga fakakaukau ko ia ki heʻetau Saione. And many times, ʻoku tau toʻo ʻe tautolu ʻa e talangofua, ʻoku fiemaʻu ke tau talangofua ka tau maʻu ʻa langi. Pea ʻoku pelepelengesi ʻa e taimi ʻoku tau talanoa pehē ai, he ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ʻa e Kalisitiane ke talangofua. Right? ʻOku pau ke tau talangofua. Why? Ko e fekau ia ʻa Kalaisi. That's a commandment. It's not a suggestion. Ka ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. It's very clear. Ka ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻa Kalaisi ia. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke maʻu ʻa langi, fai ʻeku ngaahi fekau. It's not the same thing. Right? Pea ʻoku faingataʻa ke tau hanga ʻo toʻo e kiʻi foʻi mōmeniti siʻi, ke tau hanga ʻo sio ki he felālāveʻi ʻa e talangofua, mo e tui, mo e kelesi, ke haʻi kātoa nautolu ke tau mahinoʻi hotau fatongia. Ka ko eni, te u fakatātā ʻaki pē eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ou nofo ai hoku loto fale, ʻoku ko e tamai au, ʻoku ʻi ai pē ngaahi lao hoku loto fale. For instance, ʻoku ʻikai ke fai ha ivi tapaka hoku loto fale. Right? Pea ʻoku ʻikai ke u tala ʻe au ki heʻeku fānau, ʻoua naʻa ke ivi tapaka hoʻo hū mai ki hoku loto fale. They know. ʻOku ʻikai ke u toe talanoa au kia nautolu. Pea ʻoku ʻikai ke nau haʻu nautolu ʻo pehē mai, ʻe Teti, heʻikai ke u ivi tapaka, ka ke ʻofa ʻiate au, pea ke fakaʻatā au ke u hū ki ho loto fale. No. It's part and parcel of the relationship between me and my boys. Ko e lao ē hoku loto fale, ko hoʻo ʻofa ʻiate au, ko e meʻa ē te ke fai. Pea ʻoku nōmolo ia. It's just part and parcel of who we are. ʻE tatau pē pea mo hoʻo feohi pea mo Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo ʻofa moʻoni ʻia Kalaisi, ʻoku ʻotomētiki pē hoʻo tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻoku fekau ʻe Kalaisi kia koe ke tauhi. Ko e pango, ʻoku tokolahi ʻa tautolu, ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ʻia Kalaisi, ka ʻoku tau tauhi ʻa e ngaahi fekau. Ko e meʻa fakatuʻutāmaki ia. Ko e kau tama naʻa nau hanga ʻo tutuki ʻa Kalaisi, ʻa e kau Fālesi, ko e kau taukei folofola, ʻilo folofola, tauhi fakakakano ʻa e folofola, pea nau tutuki ʻa Kalaisi ki he kolosi. ʻOku fakatuʻutāmaki ange ʻa e taimi ʻoku ʻikai ke ke ʻofa ai kia Kalaisi, ka ke tauhi ʻa e fekau. It's very dangerous. Pehē mai leva he ʻaposetolo ko Paula, ʻoua te tau toe tānaki ha meʻa kehe ki he kelesi kuo hanga he ʻOtua ʻo foaki mai kia koe mo au ke tau moʻui ai. Tauhi ʻa e fekau, ko hoʻo ʻofa ia kia Kalaisi, pea ke tauhi ʻa e fekau. Ka ʻoku ʻikai ke ke tauhi ʻa e fekau, ke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻIkai ʻaupito. Ka ʻoku ou tui pē mahalo feʻunga e fakamatala ko ia. Kau hoko atu ai pē faifekau toki tānaki hake ʻo hoko atu ai pē hono fakamaʻalaʻala ʻa e fakatuʻutāmaki, ʻa e taimi ko ē ʻoku tau nofo atu ʻo tānaki ha ngaahi meʻa kehe. Mahalo pē ke u tānaki atu, it's not part of the lesson. Ka ʻoku fakatuʻutāmaki ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa e hū mai ngaahi meʻa kehekehe ʻI he taimi ko ē ʻoku ou fakaʻuhinga folofola ai, ʻoku ʻikai ke u talanoa au ki tuʻa, ki tuʻa he fungavaka ʻa e siasi. ʻOku ou talanoa pē ʻi loto he fungavaka ʻa e siasi. ʻA e fele ngaahi fakakaukau foʻou ʻoku hū mai ki he lotu. Kāinga lotu, ʻoku hā hono fakalea totonu. ʻOku ʻi ai e lau ʻa e peni ʻa e kaunanga. Right? Please trust in the safety of those in the church, ʻa ia ʻoku nau fai ʻa e tuʻutuʻuni, ʻa e council, ʻa e kau faifekau, ʻofa mai. Tui ki ai. ʻOku fuʻu mahuʻinga ke ʻoua te ke taʻetokaʻi ʻa e kau faifekau ʻa e siasi. Right? Pe ʻoku tatau ai pē aʻu e poto fakaʻatamai ki fē ia, aʻu e silini ki fē ia. But please, kapau ko e position ʻoku tuʻu ai e siasi, tauhi e position ko ia. Kapau ʻoku hala, ʻe toki hanga pē Laumālie Fakamāʻoniʻoni ʻo fakatonutonu the church as a whole. Ka ʻoua te ke lele muʻa ʻi he meʻa ʻoku tuʻu ai e siasi. And that is something ʻoku lahi ai e longoaʻa he ʻaho ni. For instance, ko fē Sāpate totonu ke tauhi ʻe Tonga mo Haʻamoa? Tulou atu pē. Very, ko e meʻa ʻoku lave ki ai e lēsoni. Ko e position ʻa e siasi, ko e Sāpate totonu ʻoku tuʻu ai ʻa Tonga mo Haʻamoa. That's it. Tauhi e Sāpate ko ia. Tatau ai pē pe ko hai ʻoku haʻu mei tuʻa ʻo tala atu ʻoku ʻikai ko e Sāpate totonu ia. ʻIkai au. Tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne tataki e fungavaka ʻa e siasi mo e tokāteline ʻa e siasi, pea ke tauhi maʻu ki ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi pea mo haʻo tala, tala kia Sihova, in due time, ʻe toki hanga ʻe Sihova fakatonutonu everyone, including koe pea mo au, mo ʻetau kau faifekau. Tulou atu ʻe kau fanongo. Ka ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hūhū māmālie mai. ʻOku ʻikai ke tui ʻa e fungavaka ko eni ki he once saved, always saved. ʻIkai ʻaupito. Ka ʻoku ke fanongo leva ha tokotaha ʻoku ne akonakiʻi ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni, taʻofi. Taʻofi ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ʻa e tui ʻa e ʻaho. Pea ʻoku fele ngaahi meʻa ko eni ʻoku mama mai ki he lotu. ʻI loto pē ia mei Saione. Our greatest danger is not ʻa e ngaahi fungavaka kehe. Our greatest danger ko e fanga ulofi ka ʻoku nau fakafōtunga fakasipi ʻoku nau ʻalu hake mei loto. Ko e lea pē ʻa e ʻaposetolo he tohi ʻa 2 Tīmote vahe 3. ʻOku nau ʻalu hake pē mei loto vahe 4 ka tahi. ʻI loto he lotu, ʻoku nau hanga luluʻi ʻa e faʻunga ʻo e folofola naʻe moʻua ai ʻa e siasi ʻaho. Stand on what you know is true. Pea ko e ʻilo ko ia ʻa e folofola naʻe lave ki ai e tangataʻeiki palesiteni, ʻiloʻi hoʻo folofola. Pea ke ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa e fungavaka ʻoku ke kau ki ai. Pea ke tauhi ki ai. ʻOua te ke mamaʻo mei ai. Kātaki. ʻE Faifekau Pelikani, naʻa ku fuʻu māfana he talanoa, ka ke hoko atu pē muʻa. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. ʻOku ʻalu ai pē vahe 13 ʻo talanoa ki he feilaulau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ke talanoa mai muʻa ki he fakakaukau ko Kalaisi naʻe pekia ia he tuʻa ʻo e kolo. Talanoa mai, kātaki. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻa e tākiekina mai fakakaukau. Ko e tonu fakamatala ko e fakakaukau ki he ʻesi feilaulau, kolosi Kalevale, mo hono fakahoa mai he ʻipiseli ko eni ʻi he tuʻa kolo ʻa e pekia ʻa Kalaisi. Ke ʻilo taimi ko ē naʻa ke talanoa ai ko ē kia tautolu, ke tupulaki hake pē ʻa e ngaahi ʻilo mei loto he siasi. Ko e kiʻi nofo fakakaukau, naʻa ʻoku totonu kia tautolu lolotonga pē ko ē ʻetau ngāue ʻi loto he siasi, tau toe kiʻi foki ki he tuʻa kolo. Naʻa kuo ngalo ia tautolu e faʻunga siasi e feituʻu naʻe kamata mei ai. ʻA Kalevale he tuʻa kolo. Naʻa kuo tau hanganoa tautolu ia ʻi loto. Kae ngalo e feituʻu naʻe fai ai hotau fakamoʻui. He ko e fakamamafa ʻi he ʻaho ko eni. Ko e fakataipe pe fakatātā ʻo e tuʻa kolo. Ha meʻa ʻoku fekauʻi. Why are we challenged to go back? Ha meʻa ʻoku poleʻi ai e kau lotu. He ko e Siasi ʻAhofitu ke tau foki ki he tuʻa kolo. Naʻa ku fakakaukau ke u toʻo kongokonga lalahi atu pē ka ʻoku ou pehē ke u lau atu pē muʻa ngaahi veesi he tokoni lelei ia ki he kau fanongo, mo tautolu pē ko eni fanongo he ʻaho ni. Ko e veesi 10 eni mo e ki he 14 ko ē ʻo Hepelū. Fanongo pē. ʻOku ʻi ai ʻetau ʻesi feilaulau, ʻA ia ʻoku ʻikai totonu ke kai mei ai ʻa kinautolu ʻoku tauhi e fale fehikitaki. Kae ʻumaʻā ia, ʻoku tutu ʻi tuaʻā kolo ʻa e sino ʻo e fanga manu ko ia. ʻA ia ʻoku ʻomi honau toto ʻe he taulaʻeiki lahi ki he potu tapu, koeʻuhi ko e angahala. Ko ia naʻe mamahi foki ʻa Sīsū ʻi he tuaʻā kolo, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoni ʻa e kakai ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Ko ia ke tau ʻalu atu kiate ia ki tuaʻā kolo ʻo fua hono muʻaki. Ka ʻoku kiʻi tuʻu nounou pehē, he ko e ʻosi pē eni ia, kau fehuʻi fakaʻosi au ia ki he palesiteni, ke ne hanga ai pē ʻe ia ʻo fai hotau nonoʻo he efiafi ni, he ʻaho ni, he fakakaukau. Ka mou fanongo pē ki he fakakaukau eni. Toki, ko eni ʻoku tau ʻosi loto fale tautolu. Naʻa ko e ʻū ni meʻa ʻoku hoko ʻi loto fale, kuo ngalo ʻiate kitautolu our center of salvation. Naʻa kuo lahi e ngaahi ʻasenita ʻoku tupulaki hake ʻi loto fale, mahalo pē ko ʻeku tākiekina. Mahalo pē ko au faifekau, naʻa kuo hala e fokasi ʻoku ou taki ki he kau muimui. Ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo. Manatuʻi taulaʻeiki naʻe ʻikai te ke kau koe he kai. Manatuʻi taulaʻeiki naʻe ʻikai te ke kau koe he lingi toto. Ko e monumanu ena e lingi toto. Ka ko eni ʻoku tau loto fale fehikitaki. Fakahoʻata ko ē ʻo e ʻaho ni, talamai. ʻA Sīsū naʻe lilingi hono toto ʻi Kalevale ʻi tuaʻā kolo. Ko e halanga ia ʻo e moʻui. Maybe every now and then, as leaders of the church, followers of a congregation, maybe every now and then tau tonu ke tau foki, ke tau manatuʻi. Ke fai hotau fakamanatuʻi. Ko eni ʻoku tokoni mai Maʻake vahe 8, veesi 34. Pea kuo ui ʻe ia ʻa e kakai mo ʻene kau ākonga foki, ke nau pehē kiate kinautolu. Ko ia ia ʻoku loto ke muimui ʻiate au, ke ne siʻaki ʻe ia ia, kae toʻo ʻene kavenga ʻo muimui ʻiate au. Pelikani, kapau ʻoku ke haʻu ʻi he tuaʻā kolo, ke ke muimui he tokotaha he kolosi, forsake all. Liʻaki koe. Liʻaki koe, pea ke toʻo ʻene ʻakau ʻo muimui ʻiate ia. Fakalahi pē fakakaukau. Luke 14 veesi 27. Pea ko ia ʻe ʻikai te ne fua ʻene ʻakau mafasia ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai siʻi hoko ia ko ʻeku ākonga. ʻE, Palōfesa, naʻa ke fakakaukau he talanoa ʻanenai, kelesi mo e ngāue. Hū mai mo e talangofua. Fanongo mai. Ko ia ʻoku ʻikai siʻi toʻo ʻene ʻakau mafasia ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai ke hoko ia ko ʻeku ākonga. Ko u tui ko hono fakamāʻopoʻopo eni ʻo e fakakaukau ko e kelesi mo e ngāue. He ko eni. ʻOku ou haʻu au ki he tuaʻā kolo fetaulaki mo Sīsū. Naʻa ku haʻu ʻaki au mo hoku pelikani. Ko ʻeku fetaulaki ko ē mo Sīsū he tuaʻā kolo, ke hū he fakamoʻui. Talamai, liʻaki e pelikani ia. Liʻaki e pelikani ʻene poto, liʻaki e pelikani ʻa ʻene koloa, liʻaki e pelikani ʻene kotoa. Ka ne toʻo. Tā neʻineʻi ke fakamāʻopoʻopo e ʻaho ko eni he tohi ʻa Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ke mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui. Ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea ko ʻeku moʻui eni ʻi he kakano, ʻoku ou moʻui ʻi he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne ʻofa kiate au, ʻo ne foaki ia koeʻuhi pē ko au. Now, naʻa ku haʻu au mo ʻeku ngāue, fakakaukau ke u maʻu e moʻui. Ka ko eni ʻoku ou fetaulaki mo Sīsū he kolosi, ngata ai ʻeku ngāue. ʻO ne ʻomai e moʻui kiate au, ʻi he tafaʻaki kolosi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke u toe ngāue au. Ko e ʻulungaanga ia. He ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko e meʻa ʻoku ou ʻofa fakatokoua ai, he ko e ʻofa ia ʻa Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ou sio fakatokoua ai, he ko e sio ia ʻa Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ou fua kavenga, mateaki ai he lotu, he ko e moʻui ia ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻeku ngāue ia, he ʻoku ʻikai ko Pelikani ʻoku moʻui ʻia Pelikani, ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. I have no other choice. For my master live in me, and I live as he live. Ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ko ia. Tangataʻeiki Palesiteni, mālie lahi e fakakaukau e lēsoni e ʻaho ni. Pea tuku atu kātoa e ʻū miniti ko eni maʻau. Ka ke talanoa mai ange ki he fakakaukau e fiemaʻu ke tau muimui ʻia Kalaisi ki he tuʻa ʻā kolo, pea mo e pale ʻoku hanga mai maʻa e Kalisitiane. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e fakatātā ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ki he tuʻa ʻā naʻa ke fakamatala mai ʻanenai. Ko e fakatātā mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Hangē ko e meʻa ko eni ke lave mai ki ai. Ko ha ʻave ha taha ki he tuʻa ʻā, ko e meʻa ia ʻoku fakamā. Ko ha tokotaha pē ʻoku, ʻa ia ko e fakatātā ko ia, naʻe fou ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻiate kitaua. ʻIkai ke ne hanga lau e fakamā, hono ʻave ke tauteaʻi ia ʻi he feituʻu ʻoku siolalo ki ai e taha kotoa pē ʻi he taimi ko ia, ka ko hono ʻuhinga, ko ʻene ʻofa ʻiate kitaua, pea ʻoku ne loto ai ke feilaulau ʻene moʻui maʻa kitaua. Pea ʻoku mālie ia hono ʻomai e foʻi fakatātā ko eni, ki he ʻulu ko ē ʻetau lēsoni, ke hokohoko atu ʻetau ʻofa fakatokoua. He ko hono ʻuhinga, ko e lahi e faʻa palopalema ʻo movetevete ʻikai ke tau maʻu e ʻofa fakatokoua. Ko e ʻikai ko ē ke tau lava ʻo maʻu e faʻahinga ʻofa ko ena ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne hanga liʻaki ʻene totonu. Liʻaki ʻene totonu, ke ne hanga tauʻi ʻene totonu ka ne siʻi fou ʻi he hala fakamā ko ia ki he tuʻa ʻā ʻo siʻi tauteaʻi, ē? He ʻoku ou tui pē au ia ʻoku te mo tui tatau meiate au e Faifekau. Ko e faʻa lahi e faʻa kehe holo ʻi loto he siasi. Ko e takitaha kumi ʻene kiʻi totonu. Ko e kumi ʻene totonu. Naʻe hala e meʻa naʻe fai he taki ko eni. Naʻe hala e lea ko ē naʻe fai Faifekau kiate au. Pea tau ō mai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe lava ia longo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe lava longo pē. Yes, naʻe hala. Naʻe hala ʻene lau. Ka ko e feilaulau ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Naʻa ne longo. ʻĒmeni. Pea mo ʻĒmeni. Kātaki pē he kiʻi māfana. He ko e, ʻoku māfana pē he ko e taha eni pē ʻoku, ʻoku ou tala maʻu pē ki heʻeku timi kau taki. Taimi kuo lauʻikoviʻi ai ko ē ha taha. Tautautefito ki he, ka hoko ʻi he social media. ʻOku ou faʻa lea maʻu pē kia nautolu. Don't respond. He naʻe ʻikai ke respond ʻa hotau Fakamoʻui. Tukuange pē ho totonu ʻoku ʻikai ke ʻalu. Neongo pē ʻoku ke tonu. Ka ko e muimui ko ia ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku ou lau ki he lēsoni. Te tau lava pē ʻo muimui e tala te tau muimui ʻia Kalaisi ʻo kapau te tau longo mo Kalaisi. ʻI he aʻu ki he ngaahi tuʻunga pē. Tau folo ʻa ʻetau ngaahi totonu. Pea tukuange pē ia ke nau fai ngaahi ʻū meʻa ko eni he lau. Ko e lau ko ē folofola ko ē ki ai, malanga ko ē ʻa Sīsū ʻi he moʻunga. Tohi ʻa Mātiu vahe 5, veesi 11. Monūʻia moutolu ʻo ka manukia, mo fakatangaʻi, mo lohiekina moutolu ʻi he meʻa kovi kotoa pē koeʻuhi ko au. Mou fiemālie ʻo fiefia lahi ʻaupito. He ʻoku lahi homou totongi ʻi he langi. He naʻe pehē ʻenau fakatangaʻi e kau palōfita naʻa nau muʻa ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. ʻA ia ko hotau totongi ʻi tautolu ʻoku teuʻi mai ʻe he ʻOtua ʻi he langi. Tukuange pē, ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻe ngāue ʻa e tēvolo ke nau fai ngaahi ʻū lauʻikovi ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tala mai he folofola ʻi tautolu ke tau tuli ʻetau totonu he ngaahi ʻū meʻa pē. Tukuange pē ki he ʻOtua ia, ʻOtua te ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai ʻetau totonu kitautolu. Mahalo pē te ne ʻomai ʻi he taimi ʻoku tau moʻui ai, ka ʻikai, ko e totongi ʻo ʻetau moʻui ʻa kitautolu ia mo ʻetau ngāue lelei he māmani ko eni, ʻe totongi he ʻOtua ia kitautolu he taimi te ne toe foki mai ai. Pea ko e sio pē ki he anga e fakamāopoopo atu ʻetau lēsoni ki he uike ni, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau feʻofaʻaki fakatokoua. Ko e tumutumu eni ko ē ʻo e lēsoni ʻo e kuata ni, ʻo fakaʻosi ʻaki e mahuʻinga ko ē ʻo e ʻofa fakatokoua. ʻA ia ke anga e fakakaukau ki he sio ʻa Paula, kapau pē te tau maʻu e ʻofa fakatokoua ko eni ko ē ʻoku ne fakaʻamu ke tau hanga ʻo maʻu, te tau lava ʻo ngāue ʻo fakaʻosi e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he māmani ni. Te tau lava solova e ngaahi palopalema ko ē ʻoku fehangahangai mo hotau ngaahi fāmili, fehangahangai mo hotau society, ʻo kapau te tau maʻu ʻa e faʻahinga ʻofa ko eni. Pea te tau ʻalu ki he tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 13, 1 Kolinitō vahe 13. ʻA e vahe ko ia ʻo e ʻofa. ʻA hono fakamamafaʻi ai ko ē ʻe Paula e mahuʻinga e ʻofa. Hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e ngaahi ʻū foaki fakalaumālie ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke tau hanga ʻo maʻu. Foaki ʻo e kikite, foaki ʻo e lea ʻi he ngaahi lea kehekehe, foaki ʻo e ʻilo, ʻo talamai kitautolu ʻe Paula, kapau te mou maʻu e ngaahi ʻū foaki kātoa ko eni ka ʻikai ʻi ai e ʻofa, taʻeʻaonga kātoa e ngaahi ʻū foaki ko eni. ʻĒmeni. Taʻeʻaonga kātoa e ngaahi ʻū foaki ko eni. Ko e meʻa pē te ne malava ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau hanga ʻo fakaʻosi ʻa ʻene ngāue ʻi he māmani ko eni, ko ʻetau maʻu ʻa e ʻofa fakaʻotua ko eni. Ke tau ʻofa ki he taha kehe, ko e ʻofa fakatokoua. Ko e ʻofa fakafāmili. Pea ʻi heʻetau ʻofa fakafāmili ko ia ʻoku tau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ai e kau taki, tau fakaʻapaʻapaʻi ai e taha kehe, pea tau ako ke tau fetokoniʻaki. Pea ko ʻetau fetokoniʻaki ko ia ʻe malava leva ai ke tau hanga ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili ke tau hanga ʻo fakahoko ʻi he māmani ni. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he mo e kiʻi ako folofola ʻo e efiafi ko eni. Fakamanatu kitautolu ʻa e ako e kuata ko eni, tuku ke ʻalu e kuata, kae nofoʻia e ngaahi ʻū ako ko ia ʻi heʻetau moʻui takitaha. Pea ke ne hanga ʻo tokoniʻi, mo ne hanga ʻo tataki ʻetau moʻui ʻi heʻetau fai fatongia maʻa e ʻOtua, ko hono teuʻi ʻo e māmani ko eni ki heʻene toe hāʻeleʻanga ua mai. Faifekau, ʻi he hanga ʻo fakaʻosi mai muʻa ʻetau ako Tohi Tapu. Mālō. Fakafetaʻi ʻaupito maʻu laumālie ʻe Tamai Hēvani, he fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu, ʻo ke tofa hala he tataki. Pea ko ʻemau lotu pē ia te ke fakatotoka tatau ia kiate kimautolu mo kinautolu ʻoku fanongo. Ke mau kumuni ʻa koe mataʻikoloa, ʻo mau langa ai ke mau vāofi pea mo koe, ʻi he teu atu ki he ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteuʻi. Ko tamaioʻeiki mo e tākiekina he ngāue ke fakakoloa mo hono fāmili. Tamaioʻeiki ki ʻAmelika fonua lahi, fakamonūʻia pea mo hono fāmili. Pea ke nonoʻo kimautolu hangē ko e tala mālie ʻo e lēsoni, ʻi he ʻofa faka-Kalaisi, kae tuʻuloa ʻemau moʻui ʻo lauikuonga. Fakamolemole ʻemau tōnounou, fai tāpuekina e kau fanongo, ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito, Palesiteni, kae ʻumaʻā e Toketā, pea mei he kau mai ki heʻetau ako folofola, ko e lava ia e ako folofola e kuata ko eni. Hanga atu ki he tāpuaki e kuata hoko, pea mo e fonongaʻanga ʻo e ako lēsoni. Mou toe meʻa mai he taimi tatau uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, mou meʻa.